Hello viewers, once again announce sob ke molaga channel or itu nutun update kura video welcome kura first day channel idea ase previously moi bra upload kurigina thaga video kuntu Arunachal laga ekta diri pusti de graveyard bra unusual sound ekta olaigina thaga opore moi video upload kurise to viewers khan amnahan bra etu laga opore update dibi kugina request kura khan pc thagise to ajilaka video de moi kiman dak kosis kurise aro moi sofa ki information collect kurula parise etu laga opore ajilaga video bro koi diule etu video loiken aha first day channel di ase first day moi bro collect kurula para information koi dibo etu bijide amna laga comments hisabte etu ro hosabe ki hobona ekta presumption moi কথা কই কিনা ভিডিওটো খতম হ'ব দে তো ফার্স্ট ডে মই লাগা ইনফরমেশন তো কি পাইছে এটো কই দিব এটো ভিডিওটো হলে মই একলা ব্রা আপলোড করা নহয় আমনি একলা ব্রা আপলোড করা নহয় না পিসি মানুখান ব্রা আপলোড কৰিছে দে তো মই কোন কোন ব্রা আপলোড কৰি আছে কইনা পিছাৰাদাম দে ফেসবুক তে ইউটিউব তে নাগা পিছাৰাদাম দে একটা ব্রাদার তাই অৰুণাচল মানুহ থাকিছে তাই বি আপলোড কুনা পাইছে তো মই তাইকে টেক্সট কৰি কিনা থ্ৰু ফেসবুক হতাদাম দে তাই বি ইটো লাগা incident about a well aware ase kuina kuiside idur moi taige idu laga update tu kinaga ase hotadam de tai brahmo ge inaga kuise Arunachal laga ekta district Librada district te idu laga district laga main headquarter hole Pasar town ase to Pasar town de ekta GRK full form amnan sai sabi yade moi screen de dekhai dibo idu GRK NGOs ekta ase edu GRK khan kili form hoise gulo do especially Pasar community manukhan de Librada district te nohla Arunachal de tahal laga culture tradition do preserve korule form hoa ekta NGOs ase to edu brother bro kwa hisab te edu NGOs khan bra take up kurigina edu do preserve kurigina bi rakhule chances ase pilokule future reference nimide koi ase dai future reference nimide koile do nemola bhapana hisab te ekta preserve kurigina historical place ekta nisna enaga preserve kunna rakhule koi ase niki to first day du amnange chanai di ase or tai ki moi amna bra ni future day ki update pai mo gibi didibi koi kana ta gibi koi kana ase to second day mon sob video de dikhi thaga ma'am news reporter ta laga number moi social media ta paise to directly call kurise to tai exact hoi kana paise de to tai loro kotha kwadam de tai na kuise to moi video loikena kundu mohan sob pra social media de dikise edu video loikena itarna kada wapas cha de hole aro bi cha nai kuise da aro tar pra kwa hisabte Librada district laga administration khan bra take up kurbo nisna lagi ase tahan ki parisole tahan ki contact kuribi na tahan ki hudi sabi na kuise de to ekta chutu youtuber khan bra enaga tango administration khan ge call kurigina hota hoti kurul bi soram na enaga bhabra moi bi aro itu opor number bi nai kinaga contact nokore to inega changchara ase to mem bro ko hisabte administration khan bra Librada district administration khan bra take up kuru nisna lagi ase koina tai kuise de to viewers edu monsob ba dikha mem do hole IE inside is news reporter ase to tai laga channel do hole YouTube te bi thagibo aro Facebook te bi tahan laga page khule gina ase to amnan pi chai gina Facebook te follow kuru parbo nohole YouTube te bi enaga subscribe kuri gina rakhil bi phala ase kugina edu bi channel idea ase future de tahan bra ki update ti tahani hosa update dibo kile mane tahan Arunachal manu ase na to mono naga manu ase tu tade tu kinaga na jana ena hora tahan bra exact information do moange di diula ase dubra amnan chaigana bi subscribe kuna rakhile bi bian hoi kuna edu bi chanai di ase so far mo bra collect kurule para information do tuida ase ekta do hole GRK khan bra preserve kuna rakhur pare future reference nimide kuna ekta brother bro koise aro news reporter mem bro ko do hole administration khan bra take up kurbo nisna hunise koigena koise to so far investigation to jana pare investigation jai holo mon sob prabe kut laga side pra hole bi mon social media ra digolo thaki sin na idia last day mo laga presumption ki ase
মই লগা সাসপেক্ট কি আছে আপনার লগা কমেন্টস ওপরে না কই দিব আপনার ফার্স্ট ভিডিওটা আপলোড করাগে আপনার কমেন্টস করেছে বেশিরভাগ মানুষরা কমেন্টস করাটো হলে এদুরো আন্ডারগ্রাউন্ড পানি ব্রা না একটা হল একটা চিন্তা পাস থ্রু করা দামতে তাতে পানি আর হাওয়া মাজতে প্রেসার ওলা নেমিদে হালা করা আছে কই না বেশি মানুষরা এটু কমেন্টস করেছে দে তো মই লগা ভাবনা বে দুই হব নাকি একটা আছে কিলে কইলে এটু আওয়াজটো খালি রেনি সিজন টাইম দে শুনিছে কইলে তো মন সব প্রা সাসপেক্ট করা তো হবই পারে না আর দুসরা ট্রাই সিজন টাইম দে শুনি আছে কইলে তো এটু একটা কথা আছে হলে বি খালি রেনি সিজন টাইম দে আজিকালি নিসনা মনসুন বেডার টাইম দে পানি কিরা টাইম দে হি শুনি আছে কইলে তো কি জানি ইদিয়া কোৱা নিসনা আন্ডারগ্রাউন্ড পানি লাগা আওয়াজ বি হবলে চান্স বেশি আছে হলে মন সব প্র কও না পারে ন্যাচারাল ফিনোমিনন দো মন কওলা না পারে বেশি চিজ আছে যেটা মই বি ইদু হব পারে কোনা এক্স্যাক্টলি বি কও না পারে তো মন ফিউচার ডে কি আপডেট আহিব আকিটো কোৱা নিচিনা মন লাকি আছে কলে তো প্ৰায় একচন বি কই কিনা আছে আমনা প্ৰা ইদু ডিটেইলস খব পাইছো কলে তো মগি বি কই দিবি দে কোৱা নিচিনা তারপর বি আচ্ছা কই কিনা এগ্রি কৰি কিনা আছে তো নেক্সট ডে কি ইনফরমেশন পাই মই আপনাকে আপডেট কৰি দিব কই না আজি লাগা ভিডিও ব্রা মই ব্রা ইনফরমেশন কি কালেক্ট কৰিব পাৰি আছে সো ফার আপনাকে স্যাটিসফাইড টু নহব শিওর আছে হলে বি মই কোশিশ কৰা একটা দুইটা এনাকা আপডেট কৰি আছে থ্যাংক ইউ এভরিওয়ান ফর ওয়াচিং মাই ভিডিও